Feiceálach in achan áit ar fud na hÉireann. Tuilleadh gairmchúrsaí, tuilleadh Gaeilge taobh amuigh de scoileanna. Obair agus staidéar ina gceantar féin. Cén fáth nach bhfuil cúrsaí tríú leibhéal ar fáil i nGaeilge? Chun mar lá iarracht bealaí nuálacha a úsáid chun an Ghaeilge a chur. Ná bíodh sé le rá gurb í an ghlúin seo a chlis orthu. Dúirt sí a chreidfear go luíonn todhchaí na teanga i lámha ghlúin óg na Gaeltachta amháin. Ba mhaith linn tagairt bheag fosta a dhéanamh ar an chonspóid atá thart ar an Ghaeilge maidir leis an bpobal Protastúnach Aontachtach. Bíonn na foirne agus na nuashonruithe uilig curtha suas. Sách maith go mbeadh páipéar Gaeilge le go mbeadh na páipéir Gaeilge le tuiscint. Ní cheart go mbeadh sé seo ag tarlú. Is mise Pádraig Seosamh agus tá sé feicthe agam féin an easpa agus droch-chaighdeán leabhar scoile Gaeilge. Ach freisin, ó thaobh ábhar Gaeilge, caithfear buiséad na meán Ghaeilge a mhéadú. Táimid a chur in iúl gur mhaith linn tosaíocht a thabhairt don fhadhb seo. Rud atá scannalach ann féin. Ní hamháin nach bhfuil an deis ag déagóirí an Ghaeilge a úsáid ina saol laethúil, Is nach iontach go bhfuil sé ann do lucht an Bhéarla, ach. na Gaeilge mar theanga marbh, teanga gan aon mhaith. Ach anois tá an dearcadh sin ag athrú, dar linn.